Dali, o, kuha mo lahat. Oh, no. Hindi yun orange, baby. Ayun. Ito. O, kuha mo, dali. Hawak mo yung tangkay. Yan pa, taas. Dali, tulong sa dali, dali. Dali, kuha. Whoop! Bibi. Baby, o sige, kuha mo, dali. No, baby pa. Ito. Lapit eh. Nilapit. Huwag mo hawakan niya. Dito yan eh. Bubuhatin mo. Dito. Dyan. Dali, kuha mo pa yun. Bread, dali. Bread. Orange. Aha. Aam mo yan? Ha? Apa. Opo. Sige, dali, kuha mo pa. Yan? Opo. Huwag may tatapon. Lapag mo lang, lapag. Bigyan mo dyan si nanay yun. Tapat, tsaka si nanay Chu. Nanay Chu. Yan? Mm-hmm. Ito? Wow, dami! Wow! Ano pa, dali. Hindi pa masyado hanok. Okay na hindi. Ano na yan? Harvest na yan lahat. Harvest na yan lahat, Daddy. Alin? Hello kayo Yan ba? yan. Slowly. This one lang, this one. Sige mo, ako mo na. Hindi yun pa. Very good. Ako mo. Yan, lapag mo. Slowly. Ulog ah. Ito pa. Kuha mo pa yun. Iya. Yeah. One more. Yeah. Say hi muna. Hi. Hi. Lapag mo na. Yes. Lapag mo na. Slowly. Ayos mo. Dito. Ito pa. Pila mo. Pila. Ito. Ito na ko to. No. Ito pa. Yeah, very good. Bangs. Lapag mo dito. Dito. Lapag mo dyan. Dali, lapag mo. Daddy. Hindi na yan. Paano ko? Dali, ito pa. Kunin mo pa to. Ito pa. Ito pa. Kai. This one pa. Lapag mo muna, lapag. Ano yan? May buto? Lapag mo na ito, lapag mo. Opo, dali. Aamam natin yan, dali. This one pa. Uy. Hulog. Ito pa. Opo, dun. Last, ito na. Ito na lang. Ay. Hila mo to. Ay. Uy. Kaya mo na, daddy na yung kukuha. Madami na yan. Dito na lang. Ano mo na lang. Very good. Finish. Hugas na lang. Op. Ako na si daddy, Tapos picture. Hawak mo. Hawak. Ka.
Dito ka, dito. Hold mo, hold. May... Happy? Happy? What? Happy?